is in the seventh house, and Jupiter aligns with Mars. Then peace will guide the planets, and love will steer the stars. Is the dawning of the age of Aquarius, the age of Aquarius. Harmony and understanding, sympathy and most abounding. No more false of the reason, golden living dreams and visions. Mr. Crystal revelation, and the mind is to liberation. Aquarius, Aquarius. When moon is in the seventh house, and Jupiter aligns with Mars, then peace will guide the planets, and love will steer the stars. This is the dawning of the age of Aquarius, the age of Aquarius. Come on, baby, tell me, Aquarius. And understanding, sympathy and most abounding. No more false of the reason, golden living dreams and visions. Mr. Crystal revelation, and the mind is to liberation. Aquarius, Ens hem reunit així per protestar contra la mala gestió en qüestió educativa del govern del PP al País Valencià. Primerament, no volem que es retalle el fons de l'educació pública per pagar les despeses del govern per finançar la seva política de grans esdeveniments que adorna València per fora i no per dins. La Fórmula 1, America's Cup, el Papa, etc. Per l'excessiva privatització dels centres, les escoles no són empreses i els alumnes no són productes dels quals extraure beneficis. L'ensenyament de l'educació per a la ciutadania no hauria de ser en anglès, perquè els alumnes no entenen una assignatura beneficiosa per a la societat que transmet valors cívics i de tolerància. L'escola pública no té fons, ni professors de valencià, ni de llengua estrangera, ni tan sols per a conserges. L'assignatura de religió obliga a part de l'alumnat a estar hores en l'institut sense fer res. Demanem un ensenyament laic i moltes altres raons que no tindríem temps per nombrar. En definitiva, demanem un ensenyament públic de qualitat, laic i que fomente el valencià. And there's no fry on the calling great Chicago moon, baby.
baby Benny Charlie's money in the ghetto. And the her mama cry. Cause the nifi one sido ni modriti engri mouth in the ghetto. Piponjo on the time the chili hill pihar. E il grovion di John Monday. Tu che lo che giù a mi, a cui ciù blai ciù si, de cui simpli tenanguen angur de onde gue. Gue de vuelten. Ande huelgen heikiliti bui reni bus please streeti guai blues in de ghetto. Ande hanga i ben. So si stare churruan street naili giusto i fili hi found face in de ghetto. De quarnei en depression de jo malbrique away. E chi sei cale stilicare chi il turruan stui fargi un mama cry. As the crown and the ruan stui jo mal face down di stui di fin de ghetto. And the jo mandar ne calling great Chicago modelity baby Charlie she's born in the ghetto. And his mama cried.